Шупашкар пӑкӑсенчен хӑтӑлать. Ҫакна тума ҫул паллисене ҫӗнӗлле вырнаҫтарни тата светофорсен ӗҫ йӗркине улӑштарни пулӑшнӑ. Автомашинӑсем нумайланнӑ май пӑкӑсен шучӗ те, унта ирттерекен вӑхӑт та чылайӑшне тарӑхтарать. Ҫакна шута илсе 2014-мӗш ҫултанпа Шупашкарти ҫул-йӗр тытӑмне автоматизацилеме пуҫланӑ. Унтанпа светофорсен ҫуррине ҫӗнетнӗ. Ҫак пӳлӗмре ларакан специалистсем вырӑнтах кирлӗ самантсенче светофорсен ӗҫ йӗркине улӑштарма пултараҫҫӗ. Ҫул паллисене ҫӗнӗлле вырнаҫтарни те транспорт юхӑмне 50 процента яхӑн ӳстерме май панӑ.